uroe likot. Ha, na pertanyaan bak Abu watée beuet di Banda Aceh. Adakah ada istilah dosa jariah? Peue dosa jariah? Orang lain yang melakukan dosa, kita wajib bertanggung jawab. Artinya, aneuk nyang peubuet dosa ikeunong ma. Aneuk nyang peubuet dosa ikeunong yah nyang ka meuninggai. Meunyoe ma ngon yah hana geupeurunoe aneuk, 'an ukuran bataih ileumèe fardhu ain, keunong. Man lé geutanyoe uroe nyoe nyang tateupeue adak nyoe, berarti bèk lé tapiôh, ngat glah mak teuh. Sira tapeuglah droe, tapeuglah ureueng syik. Karena peurintah, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu bima'rifatillah." Yang pertama sekali diperintahkan oleh Allah kepada orang tua yang sudah dikaruniai anak, keu ma keu yah nyang ka geubri aneuk, nyang phon wajéb dalam agama nyoe di ateueh ma, di ateueh yah. Berarti hai nyan nyang kon wajéb seumayang. Wajéb seumayang, wajéb puasa. Na peue laén nyang wajéb keu ma keu yah? Watée uroe jeuet keu ma, watée uroe jeuet keu yah. Pajan jeuet keu ma, pajan jeuet keu yah. Nyan uroe nyan meutamah tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb, tanggong jaweueb wajéb. Nyang teuh, peuturi Allah bak aneuk geutanyoe. Karena nyan hadis, karena nyan peurintah, karena nyan hana hal, hana alasan untuk hana tapeubuet, sehingga na ureueng tanyong. Apa na? Na ureueng tanyong, pakon lé na azan bak punyueng aneuk miet? Aneuk miet ban lahé. Hah? Na meusti taazan nyang bak ureueng nyang ban lahé nyan. Inong agam geusunatkan untuk azan. Atas nama ka lahé keunoe u donya. Geuyue azan. Pat dasar? Alasan ulama keu neupeugah ulama Ahli Sunnah wal Jamaah, neuyue azan, geusunatkan azan bak punyueng aneuk miet lagée neupeugah dalam kitab I'anatut Thalibin dan kitab-kitab nyang laén. Disunatkan bagi mak, bagi ayah nyang ka jeuet keu yah, watée lahé aneuk, watée geuteurimong amanah Allah Taala aneuk miet, geuyue azan lé. Nyoe hadis nyoe. "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidah." Begitu aneuk nyan trok keunoe dunia dalam keadaan hidup, maka kenalilah pada anakmu itu siapa Allah. Mangkiban tapeuturi aneuk miet ban lahé. Meuitong deungoe tan. Bèk ilée tapeugah ituri nyoe, ituri jih, mumai hana ituri. Untuk lepas uhdah, untuk lepas tanggong jaweueb, maka azan. Nyan inan ka meudeuntai bak azan nyan, bak kalimat nyan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nyan geulantoe tapeugah bak aneuk teuh, "Nyak, tirayeuk kah bèk mong. Bèk teukabu kah. Bèk kalawan Allah Taala. Allahu Akbar. Hanya Allah yang berhak berkuasa. Asyhadu an la ilaha illallah." Aneuk meutuwah ka meuiman ngon Allah. "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ka meuiman nyang bahwa hana Tuhan kecuali Allah dan Nabi Muhammad nyan Rasulullah. Nyang ka lheueh tapeuturi. Ilée beu, óh lheueh peuturi keuteuntuan. Peuturi Allah, peuturi Rasul, peuturi syariat Allah. Nyang teuh syariat Allah, keuteuntuan Allah. Di antara keuteuntuan Allah, salat. Hayya 'alas salah. Lakukan salat. Watée kah ka rayeuk teungoh ka balek keuh ka seumayang. Seumayang nyan wajéb. Hayya 'alal falah, bèk kameungon ngon ureueng pungo. Peue makna hayya 'alal falah? Marilah bergabung dengan orang-orang yang mencari jalan kemenangan. Falah nyan neuk kamita ngon dalam donya nyoe nyang ék mé kah dalam syeuruga. Nyan phon kon ka tawasiet. Jadi watée manyak jih nyang ka tapeugah, "Hayya 'alal falah." Mari kita menuju kepada kemenangan. Ngon peue? Ngon kebaikan. Artinya nyan panggilan dasar. Óh lheueh tapeugah lom, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Man ék bak geutanyoe? Han, Allah Taala nyang kuasa. Allah Taala nyang bisa menguasai semuanya. La ilaha illallah. Bèk kameutuhan keucuali deungon Allah. Ha. Nyan phon-phon baru jih. Mai tanyoe uroe nyoe, ka ubé-bé na watée nyoe baru tajak. Ék glah teuh, glah seulama mantong tatem jak. Ha. Brat. Ha, hai meunyoe reuta geutanyoe tajak beuet, nyoe peue tajak beuet, ka sigoe tapeutalikin. Ha? Ha, duek-duek umu geutanyoe tabeudôh tajak, tajak, tajak. Keunoe, ha? Ha, jadi meunyoe teukeudi reuta-reuta umu geutanyoe tabeudôh tajak beuet kan? Antara jeuet ngon hana jeuet hanteun. Ha, nam phom, muphom pih muphom, nam phom pih muphom. Ha, hana turi lé nyang tah muphom tah hana. Ha. Cuma lagée haba nyan. Masa usia belajar nyoe hana batai. Ha. Jadi makin tajak bacut-bacut, tajak aju-aju, lagée tapeugah malam baroe. Ha? Menghadirkan diri dalam majelis ilmu, maka dapat mengkafarahkan 70 kehadiran geutanyoe pada majelis kelalaian. Taduek sagoe nyoe, taduek sagoe jih, lalée tinoe, lalée tideh, nyan dosa tu. Meukaleueng-kaleueng ngon peurintah Allah Taala, "Wal asri innal insana lafi khusrin, illal ladzina amanu," dum taboh-boh umu teuh. Boh-boh umu bak hana peureulée. Kiban cara tataubat nyan bak boh umu nyan? Tôb ngon beuet. Pat na beuet dah jak. Tiga tajak tajak duek keunan, nyan teutôb 70 boh keulalaian. Berarti jai that. Hai nyoe keuh. Ha, ma mati takira-kira. Tak tiga tak ék beuet, teutôb 70 boh keulalaian. Buet ya, buet bak buet lalée, barangkapeue buet lalée. Nyan kiban cara geukira saboh keulalaian nyan padum minét geukira. Berarti meunyoe siuroe simalam 24 jeuem, takira aju lah. Saboh-saboh keulalaian nyan meusti takheun sijeuem. Lam siuroe simalam lé geutanyoe na lalée teuh, meupadum-padum jeuem. Ha, ngon sijeuem tajak beuet nyan ék teutôb. Hai dak han teutôb, ka teupèh-teupèh na. Walaupun lagée awak nyoe tuléh kan. Tôb ulée teuhah punggong. Ha. Ha, jadi judul na judul maséng-maséng. Pokok jih ka tatôb ilée peue nyang peue-peue ya.